Puyeng gua kalau ngomongin kerjaan. Cewek kagak, boro-boro cewek. Nenek-nenek gua godain aja kabur. Bingung gue ini, mana? Mana lagi ini coba? Lamaran udah sampai berapa puluh lamaran. Kagak ada yang diterima. Susah banget mau sukses. Mana ini ya? Nggak ada temen, dirian begini. Ngopi kagak, ngerokok kagak ini. Gimana? Nggak ada temen yang deket, nggak ada yang mau temen mau nyamper gitu, ngajak ngopi, ngajak ngerokok bareng-bareng, kagak ada. Kalau susah mah pada kagak inget. Ngapa sih lu gegerawakan aja lu? Ah. Buset, lu dari mana aja sini? Satu nasib. Satu nasib. Ogah amat gua senasib sama lu. Ah, satu nasib. Ogah gua senasib sama lu. Ngomong-ngomong, lu bawa apaan? Gua bawa ini nih, kuali nih. Kopi kali. Kopi mulu di otaknya. Lu ngomongin apaan tadi? Ngomongin apaan? Gua ngelamar. Ah. Lamaran sampai numpuk. Ah. Kagak ada yang dipanggil. Lah kagak bakalan dipanggil lu mah Diki. Lu mah tungguin dipanggil Tuhan aja. Ah, lah lu mah temen kagak mau ngasih semangatin sih. Ogah, kalau lu gua masih sukses kan lu ikut sukses. Ah, kagak bakalan, gua mesti tinggal lu. Ya. Nih, lu dengerin nih. Kalau lu kaya gua bakalan dihina sama lu. Ya, Ah. lu. Lu ntar kalau gua sukses, lu buat terima kerja tuh. Ah. Enak gak? Lu bikin perusahaan. Iya, itu saham. Ah, saham, saham, saham. Itu Asus nol, punya beli bini nol. lu bawa-bawa Punya ya. bini gua ini. Tadi gua mau tukerin noy. Dikiloin dia kagak ada duitnya ini. Ya gila pakai ngomong dikiloin. Lu dengerin nasihat gua nih ya. Lu tuh kudu kaya. Ya, Tuh. harus. Kudu banyak duit. Harus. Lu kalau mau dapat perempuan cakep kudu banyak duit tuh. Harus. Harus. Lu kalau mau dilihat orang kudu banyak duit Harus, tuh. harus. Harus, harus, harus kerja makanya. Gua bukan yang nggak semangat kerja, yang nerima kerjanya kagak. Ah. Lu salah kayak ngelamar lu gimana sih ngelamarnya Nyok, lu? ngelamar nyok bareng-bareng. Ah, ngelamar mana? Ngelamar ini jenap. Jenap, jenap, jenap. El. Gila.